kumpiyansyado, daing pigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na ka mga tugang, Martes po nganyan, Pebrero 3, 2026, ini po ang Bareta alas 7. Guidelines sa ng darakulang mga bareta sa lado lokal. Bagong guidelines sa pagbakal ng 20 pesos kada kilo ng bagas para sa mga vulnerable sectors. Ipinaotob kan Food Terminal Incorporated. Puwersa kan public safety officers sa syudad din Legazpi na dugangan. Problema sa nasi si irrigation system sa Ligao City dahil pigpapabayaan ka National Irrigation Administration. Selebrasyon kan Magayon Festival ngunya na taon sa probinsya nin Albay, mga sentro sa turismo asin promosyon kan kultura. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos na hadit sa epekto kan impeachment sa ekonomiya sigon sa Palasyo Malacanang. Malacanang tiwala na daimatra yumpo ang impeachment kontra kay Presidente Marcos Jr. Mga kontratista na matanos ang proyekto pipabayadan na ni Presidente Bongbong Marcos. PNP aram na ang motibo sa pagadaan sa policewoman na sinsaaki kaini na 8 anyos. Sa ibang nasyon, Iran Supreme Leader nagpatanid din regional war in kaso umatake ang Estados Unidos. Baretang sports, Pinay tennis star Alex Yala suminakat sa world number 45. Yan ang headlines sa tayong darakulang mga bareta alas 7. Kami po ang sino magiging mga takapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daing Iba. Ngunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagpaluwas ng bagong guidelines ang Food Terminal Incorporated FTI para sa maawat magbakal ng 20 pesos kada kilong bagas. Inanipigpaliwanag ni FTI Representative Mariel Miñas sa DCGB News matapos na magreklamo ang mga parabakal, partikular na mga senior citizens dahilan kan kahaluyan kan proseso kan pagbakal sa Legazpi City. Sigon kay Miñas, nagdagdag sindan ng proseso kung saan ang gabos na benepisyaryo sa gabos na sektor kay puhanan na irehistro sa system bilang pansalida sa dating pinagagamit na manual na paglista o rehistrasyon. Sinabi pa ni Miñas na nag-adjust pa ang ahensya sa system na sarong simana pa sa nanindang pigagamit. Mientras tanto, dahilan kan nalawig na pila asin pagkaloy kan pagdistribuir kan 20 pesos na bagas kausa kan bagong registration system. Nagpuluwas na FTI nin keke numbers kung saan ang mga day na abot sa sarong aldaw ipaprioridad sa masunod na pagpasiring duman sa venue. Kinagayunan po kaning system ay nakamo mabalik-balik para makuha nyo po sa 30 kilos na bagar. Sarong beses na lang po kamo mapila para po makuha nyo na sa 30 kilos. Then na po maalangan sinda din na balik-balik. Ang tingog ni FTI Representative Mariel Miñas. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nadagdagan ang bilang kan public safety officers sa OPSO sa Legazpi City. Sa impormasyon kan DCGB News, dati 31 na ang bilang kan mga personahes kan PSO. Alagad sa ngunya, nasa 42 na ini. Sigon kay PSO Chief Octavio Rivero, haloy niya ng pigahagad kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail na madagdagan ang sa indang puwersa. Mientras tanto, posible sa mga masunod na aldaw, madugangan pa na sabing bilang kan PSO officers na yung ang katabang kan pulisya sa pagmantinir kan pasiorden sa palibot, lalo na sa syudad kan Legazpi. Mientras tanto, pinagtawang linaw kan manamiento kan National Irrigation Administration o NIA na dahil dapat ko pabayaan ang may batak na dam seal
sa Nasi-Si Irrigation System sa barangay Nasi-Si sa Ligao City. Sa entrevista kan DCGV News kay Albay Katanduanes Irrigation Management Office Acting Division Manager Engineer Mark Cloyd So, ang nasabing proyekto nasa lindong kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Dagdag pa niya na nagtarabang ang NIA sa nasabing edipisyo dahilan ta kung narumpag ang dam seal, maapektaran ng irrigation facilities kanahensya na posible man na makaapektar sa supply ng tubig sa mga umahan pati na sa mga paraoma. Sa presente pighalat pa sana kaniya ang pag-aprobar kan 42 milyon pesos na pondo para sa pang-permanenteng solusyon sa dam seal. Mientras tanto, bilang temporaryong solusyon, nagpadara na ang niya ni steel sheets pile sa Nasi-Si site alagad, pigtawan doon ni So na kay puhanan ng vibratory hammer kung saan pigahagad na ninday kay DPWH 3rd District Engineer Cornelio Relativo. Huwag po kayong mag-alala sa mga sasakupan ng Nasi-Si. Nandiyan na po yung proyekto natin, parating na po. So, para masaayos yung ground seal ng DPWH. Para hindi na po magkameron ng masyadong maraming siltation. Kasi kung sakali po magsak talaga yan, critical po yan. Pero nalagyan naman na natin ng initial solution siya. Tapos, kung sakali malalagay pa natin yung sheet pile, mas matibay po yung. Tapos, papasok naman po yung proyekto. Possible po kung sakaling maanuhan, mga March po, kung ma-release po yung ASA. Ang tingog ni Albay Catanduanes Irrigation Management Office Acting Division Manager Engineer Mark Cloyd So. Matutok sa turismo asin pagpromoter kan kultura an selebrasyon kan Magayon Festival ngunya na taon sa probinsya kan Albay. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, may mga babaguhon sa sistema kan selebrasyon, tanganing maparumbong an turismo asin matutukan an kultura kan probinsya. Matatandaan saro sa pigaabangan na parte kan selebrasyon, an beer plaza na posibleng halion ngunya na taon. Katakod ka ini padagos ining pinag-aadalan kan gobyerno probinsyal, an Cultural Magayon Festival sa Albay. Pinagsaselebrar sa bilog na bulan kan Mayo kada taon. Sa iba niya itong mga barenta, higtutukan sa ginibong pag-ururon kanakaging aldaw kay banana ang mga opisyalis kang gobyerno, parokya asin magkakanig ang henisya sa Bagakay Albay ang pangtaong solusyon sa pagbabaha sa isla di Cagaray, kakulangan ng tubig sa barangay na hapunan asin ang peligrosong kondisyon kan tinampong abandonado sa kaislahan kang Bagakay Albay. Sigung kay Bagakay Mayor Nuki Bumbales ang pag-ururon bilang kasingbagan sa kagadan kan Collegial Statement of Priest kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity na magsiserbi sa mga parokya sa isla ng Rapu-Rapu asing Cagaray sa Bagakay Albay, kaibanan ang miyembro kan Baracas Cluster na masolusyonan ang mga nasabing concerns dahil ta nakaapektar na ining maray sa mga komunidad. Dagdag pa kan alkalde, ipinahayag daman kan Department of Public Works and Highways o DPWH 1st District Engineering Office na sa pagkikipagtabangan kay Albay 1st District Congresswoman Crisel Lagman, matatapos ang circumferential road project asin ipaprioridad ang mga tinampong binuksan para sa concreting sa kaislahan. Aperas kay ni sigumpa kay Bumbales, asigurar naman ni Albay Governor Noel Rosal ang pagdevelop ng water resources para sa barangay na hapunan asin barangay Bariw Child Learning Center sa barangay Kagbulakaw na pwedeng maging evacuation center pati na ang pagprioridad kan pagpairahay asin rehabilitasyon kan Pili Banao Provincial Road. Mientras na sa lado man kan road ridge sa munisipalidad, ipigagad naman ni Rosal ang sarong coordination meeting kay banan ang DPWH Bicol asin katakod kay ni nagpaabot naman ng dakulang pasalamat ang alkalde sa mga opisyalis sa pamagmangno asin mabungang ururon tanganing masolusyonan sa kinakampang kan mga komunidad. Ipagpapadagos ni Tabaco City Councilor Oden Bilanghel Berses an sa iyang napuuna ng mga programa siring kan capacity development training para sa mga kababayan na lehislador sa probinsya kan Albay. Sigon kay Berses, plano niyang mag-organisar nin mga ensayo para sa Violence Against Women and Children o VAUC, mantang pigaadalan man ang posibleng pagtaonin award dahilan kan sa indang best practices. Sinabi ni Berses na daiini kayang marealisar kung daian padagos na suporta kan sa iyang mga pag-iriba sa serbisyo publiko, lalo na sa mga kababaihan. Ang pahayag ni Berses matapos na sa giraray ganahon ang pagiging presidente kan Lady Local Legislation o Legislators League of the Philippines o 4L sa probinsya kan Albay.
Mientras tanto, pinagmidbid bilang Best Senior Police Commission Officer for Administration si Albay PNP Provincial Director, Police Colonel Noel Donato Nunez, katakod kan ginibong PRO5 flag raising ceremony and awarding of outstanding PRO5 personnel, units and stakeholders kasudma sa Camp Ola, Legazpi City. Ang seremonya personal na pinanginotan ni PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Erosito Miranda, ang pagmidbid sa rang recognition sa pagpapakusog ng sistemang administratibo ni Nunez, pati naman ang pagpapauswag kang profesionalismo asin ang paghatod nin serbisyo ka mga pulis sa probinsya ni Albay. Si Araram Kadbag Manihar ni Nunez, ipinagpailing kan Albay PNP ang makusog na dedikasyon sa marahay na pamamayo, disiplina sa laog kan organisasyon asin ang tulos na serbisyo publiko. Mientras tanto, kaibanan man ang pinagtawan ng pagmidbid ang Legazpi City PNP bilang Best City Police Station, Daraga PNP bilang Best Class A Municipal Police Station, asin Raporapo PNP bilang Best Class C Municipal Police Station. Uminabot sa sobra 45,000 na household beneficiaries ang nakaresibin in food commodities sa Reyon Bicol sa Irarom kan Walang Gutom Program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa bilog na bulan in Enero ngunya na taon. Sa ipinaluwas na datos kan ahensya poon Enero 6, na idistribuir kan ahensya ang sobra 40,000 na pagkaon sa mga beneficiaryo na hali sa Albay, Camarines Sur asin Sorsogon. Mientras tanto, poon man kan Enero 27, naresibin naman ang food credits kan mga bagong beneficiaryo hali sa Masbate asin Camarines Norte. Sa detalyadong datos, nasa sobra 14,000 na beneficiaryo ang nakaresibi kan asistensya sa Camarines Sur, kung saan mayoriya ang mga residentes na naapektaran kan Shearline, sobra 21,000 sa Albay, sobra 4,000 sa Sorsogon, asin ang pig sobra 2,000 na mga bagong beneficiaryo sa Masbate asin Camarines Norte. Disganado ng maguma ang mga rice farmers sa uwas sa siniba pang parte kan tercer distrito kan Albay dahil ang kanababang presyonin paroy. Sa impormasyon kan DCGB News, ang nagrangay ka mga paraoma dahil sindanin kasurog sa pagpapakusog kan sistema kung saan kapag panahon kan anaranihan, minabarato ang presyo kan paroy, alagad kung bako dangan minalangkaw ang presyo mantang minsan minaabot pa sa stock buying. Na malisyahan man ka mga paraoma nagakaigwanin pag-insulto sa sainda kandara kulang mga negosyante. Katakod kini nangapudan sa gobyerno ang mga rice farmers na matawanin atensyon ang siring na problema para sa sektor kan agrikultura. Organisado alagad na kaugat sa pangangaipo kan komunidad ang mga programang ipig-implementar kan lokal na gobyerno sa Uwas Albay. Sigon kay Mayor John Trinidad, may pigsusundan na formula ang sa iyang paggobyerno sa Uwas para sa mas epektibong implementasyon kan mga programa. Inibase sa 10-point agenda sa irarom kan Comprehensive Development Plan, hali sa mga serye nin pag-ururon kan mga partner agencies, stakeholders mantang kasabay man sa pagplano ang opisyal kan mga barangay. Sigon kay Mayor Trinidad, pinag-aadalan nin marhay ang pag-implementar kan mga programa kung saan igwanin planning document na pigsusundan ang lokal na gobyerno. Sa irarom kan Comprehensive Development Plan, nag-uuyon ini sa mga proyekto para sa mga tao, siring kan rehabilitasyon kan water system, kung saan ang source hali sa Barangay Balugo, modernisasyon kan public market, healthcare services, asin iba pa. Mga tugang primerong parte po iyan kasatuyang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nato sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa kamugtagang kampanahon, makalis lamang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo?
Ito na ang Leon Extra Strong Beer, 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Bangis na tama! Ilabas na ang bangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 until December 31, 2025 for DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. DZGB Barreta alas 7. Kaditalis po ang bareta niya sa lado nasyonal. Na dit si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bako para sa sayang sadiri kundi para sa posibleng maging epekto sa ekonomiya ka nasyon kan isinangat na impeachment complaint kontra sa iya. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na posibleng bakusan ang presidente at maapektaran kan impeachment kundi pati ang bilog na nasyon. Dagdag pa niya, nakampante ang presidente dahil aram kaini na wala siyang ginibong sala asi wala siyang nakomitir na anuman na impeachable offense. Kumpiyansa ang Malacanang na dai matrayumpo ang impeachment complaint na isinangat kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini maski na naglataw sa impeachment proceedings kan House Committee on Justice na sufficient inform ang isinumitir na reklamo kontra sa presidente. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nanindugan ang presidente na wala siyang ginibong sala o wala siyang binalgar na lay para maging impeachable offense, kaya tiwala ini sa iyang sadiri. Pigrerespeto kan ehekutibo, ang proseso kan kamara asin papabayaan ang mga kongresista na gibuhon an sa indang trabaho. Minasanid man kan Malacanang ang pahayag kan Makabayan Block na si Presidente Marcos Jr. ang pinakadakulang sira sa pigsasabing organized plunder asin pigpapareho pa ang presidente sa iyang ama na si dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sinabi ni Castro na mas kinuarin, madalion para sa mga anti-Marcos na magsahot asin magtaram sa hampang kan kamera. Alagad, dai man napapatunayan kan mga ini ang sa indang mga akusasyon. Vendas tanto tinawanan ng go signal ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga magkakanigong ahensya na bayadan ang mga contractor na matanos ang paggibo sa mga pinagabutan na proyekto sa gobyerno. Inananunsyo ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos ang meeting kay Presidente sa iyang economic managers asin tinawan nindoon na magsulong para iangat ang ekonomiya ka nasyon. Napundo ang transaksyon kang gobyerno sa mga kontratista kanakalis na taon matapos na magputok ang flood control scam asin pinaimbestigaran kan presidente ang mga imbalto sa paghabas sa fondo kan nasyon. Sigon kay Castro, kaibanan sa direktiba kan presidente na rikasan ang proseso sa bayad ka mga kontratista na tultol ang trabaho asin da inaging pasaway sa indang mga proyekto. Kasabay kini sinugo man ni Presidente Marcos ang sa iyang gabinete na siguruhon na nakatutok ang sa indang mga ahensya para sa makaskas na pagtrabaho ka mga infrastruktura o infrastructure projects kang gobyerno. Magirumduban na ipinagorden kang presidente sa gabinete na mag-report sa mga pigigibo nindang proyekto kada 2 semana asin siguruhon na tama ang sindang report asin daidi doktor para sa namasabing igosindang nakaman. Aram na kan Philippine National Police o PNP ang motibo sa pagadan sa sarong policewoman asin sa aki o sa iyang aki. Sigon kay PNP Chief General Jose Meliencio Nartates Jr. na igwa ng malinaw na direksyon ang investigasyon sa pagadan kay Police Senior Master Sergeant Dayan Mollenido asin sa aki kaining si John Ismael. Alagad nagsayo manguna si Nartates na magpaluwas nin kadagdagan na detalye manungudigdi. Ultimong nahiling na buhay si PSM o PSMS Mollenido asinan sa iyang aki kan Enero 16 matapos na makipaghilingan ang mga ini sa sarong car agent sa Novaliches, Quezon City. Na-recover ang bangkay kan policewoman sa sarong sapa sa Bulacan kan Enero 24. Mantang ang lawas kan sa iyang aki na 8 anyos na si John Ismael na diskubri sa sarong maawat na lugar sa laog kan Calamansi Farm sa Tarlac kan Enero 29.
Sa dagdag nga itong baretang nasyonal, ibinasol kan Department of Energy o DOE ang padagos na paghiro kang presyo ng petrolyo sa pangkinaba ng merkado ang panibagong aumento ka mga produktong petrolyo. Sigon sa Department of Energy, kaibanan sa mga pangenot na factor ang namamatian na tensyon sa pagultanan kan Estados Unidos o sin Iran na nagdaranin pagkapindyente kan supply ng petrolyo. Dagdag pa kini ang padagos na agyat sa supply hali sa Russia, Kazakhstan asin Libya, siring man ang malipot na panahon sa Northern Hemisphere na nagresulta sa masalangkaw na demand sa enerhiya. Siniguro man kan DOE ang pagpapadagos kan pagtataon ng diskwento kan pili na gasoline stations para sa mga public utility vehicles o PUVs. Sinabi man kanahin siya sa publiko na padagos nindang pigmomonitor ang kamugtagan kan pangkinaba ng merkado asin padagos ang koordinasyon sa maniba-ibang ahensya kan gobyerno tanganing masiguro na ang presyo ka mga produktong petrolyo mantinidong patas asin susog sa eksistidong mga leyes. Kumpiyansa si Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na daisa sa lidahan ni Senate President Vicente Tito Soto III apisar kan mga uring-uding may kinaaraman sa kudita sa Senado. Sigon kay Lacson, normal na ang mga siring na intriga sa politika. Sinabi pa niya na arugan rebelyon, pero ining continuing crime. Kung may numero 13 o sobra pa, mangyayari ang pagbabago. Sigun man kay Senator J.V. Ejercito, wara pang nakakahuro na si Isay man sa iya, may kinaaraman sa pigsasabing pagsalida ng Senate President. Naglatawan isyu kasunod gan social media post ni political analyst Professor Malu T. Kia na nagsabing posibleng magkaigwanin ka inot-inoting babaeng Senate President sa nasyon. Sa bareta nga to sa ibang nasyon, nagpatanid si Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei nin posibleng pagsilab ng regional conflict in kaso umatake ng Estados Unidos. Sinabi ni Khamenei na aram kan Amerika na in kaso magpoon ini ng gyera, marisulta ini sa regional war. Ginibukan Iran Supreme Leader ang patanid matapos ang magpatakot si US President Donald Trump nin pagkikiaram sa Iran, may kinaraman sa nuclear ambitions kani asin matapos ang deadly crackdown sa mga protesta kontra sa gobyerno kan Iran. Bilang parte man kang pigigibong build-up kang pwersa kan Amerika, harani sa Iran, nagpadara na inini kan aircraft carrier na USS Abraham Lincoln sa riyon asin kanakaging simana kinumpirmar kan US Central Command na nag-ooperate ini sa may Arabian Sea. Alagad dain natatanyog ang Iran Supreme Leader asin sinabing dain natatakot ang Iran sa mga aksyon kan Amerika. Mientras na base sa datos hali sa US-based Human Rights Activist News Agency, sobra na sa 6,300 na katawo ang kumpirmadong nagadan sa karribokan sa Iran pon kan mamakot ini kan Disyembre 2025. Baretang sports, padagos ang pag-angat ni Alex Yala sa kinaban kan women's tennis matapos sumakat sa bagong career high na world number 45 sa bagong ranking kan Women's Tennis Association o WTA kasuudma. Gikan sa dating number 49, suminakat ang pwesto kan 20 anyos na Pinay tennis star na igwa ng unyan nin 1,173 na ranking points. Sakto man ini sa pagsabak ni Yala sa Abu Dhabi Open ngunya na simana. Target kan Pinay Ace na makuhaan sa iyang primerong titulo ngunya na taon. Mas kinapaatab ang paghali niya sa Philippine Women's Open. Sa Manila, ipinahiling man giraray ni Yala na makusog na kawat matapos na daugon sina Alina Chareyeva asin Jimeno Sakutsime bago paluhudon kanaging kampyon na si Camila Osorio kan Colombia. Para po sa kamugtagang kampanahon, nasa linya man si Jim Bordales, ang baga sa West Regional Forecasting Center sa Siyudad kan Legazpi. Sir Jim, good morning. Please come in. Marahay na aga sa mga paraang tabay para sa tuyang weather forecast. Padagos na nakaka-apektar ang shear line duman sa eastern sections kang Visayas asin Mindanao, mantang sa northeast monsoon o amihan na padagos man na nakaka-apektar sa bilog na Luzon. So kaiba na po dyan ang Kabikulan. Kaya lauman po ang posibilidad manggiraray kay mga passing rains. Darangani ka ining amihan asin ang panganuron ta nagiging bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuron ng kalangitan. Asin sa nganyan para man kitang na-monitor na LPA o bagyo sa laogan sa tuyang area of responsibility, pero igwa kitang tigbabantayan na sarong LPA sa luwas kan sa tuyang PAR na estimate yan sa distansyang 1,370 kilometers
sirangan kang northeastern Mindanao. So sa ngunyan, halangkaw na ang tsansa niya na maging sarong tropical depression sa masunod na 24 oras. Kaya padagos po na magantabay sa mga advisory na papaluwas kang pag-asa, manungod po digdi sa LPA na naunang bitanta. So digdi manggiraray sa Kabikulan, lauman niya to an moderato sagkod sa makusog na duros, halik yan sa norte sirangan. Although wala kitang nakabanderang good warning ngunyan sa mga kadagatan na sakop kang Kabikulan, pero lauman man ang moderato sagkod sa maalon na kadagatan durante kang northeast monsoon. So ang estimated wave height na nasa 2 to 3 meters, kaya ingat manggiraray, lalong-lalo na so nagagaramit kisaralit na bangka. Nasa to yung temperatura sa bilog na maghapon, pinakahababa nasa 23 degrees Celsius, as in pinakahalang tao posibleng umabot sundong 30 degrees Celsius. So yan lang sa to yung update para sa kamugtakan kan sa to yung panahon. Hali po digdi sa pag-asa DOST Legazpi, ay may Bordales po sa Dawat Marhay na aga. Thank you very much, Sir Jim. Mga tugang yun ang pangkabilugang kasatuyang Bareta alas 7. Mga Baretang tinipan na kinalap sa DCGB News Bay sa nakalis na 12 oras. Sa pangarang kanakatuwang nato sa pagsurat ka mga Bareta sa News Bay, Jenny Valderana, si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, Kuya Jun Apolis, siringman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, so yan pong IT. Siyempre, sa pangaramang ka Mega Force Patrol, hello kay Benji the Pogi, Benji Hile. Good morning man daw, pa-shout out kay Madam Amada Esplana and Manay Agnes Mape. Siringman, good morning kay Kuya Bob Cantano. Asin kay partner King Rinaldo dyan po sa Bangkinuhan, si Gerald Aranyo dyan sa LA Drive, Gugun Legazpi. Si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Sharing man si Bing Benbores. Diyan po, mga tugang sa San Isidro Malilipot, Albay. Happy Bispiras sa Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Sa pangalan po, Kan Bilog na Tropa, salamat po marami sa nagantabay, mga tugang sa 729 kilo sa bitang ka mga radyo sa AM Band, siring man sa 106.9 WGB FM Tabaco. Thank you very much for giving us company. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balon. Ako man po si Mardela Deng Iba. Thank you and God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang hapot with BP Henry Masada. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon mas